Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku. Taja pan mayuh kereja digaga, aku tetap datai becherita merindang kita au enggai belebu kita ke bisi duduk ba ruai aku dia. Nyadi sebedau neruska cherita dulu minta ampun aku ngagai bala kita ke endang sigi bisi ninga ke cherita aku laban kebuah pia aku bisi saru sebut. Ba nama kemari deh cherita Damu tu nyo tesebut ke nama seorang laban skrip dua iti nya ke begulai ke aku maya ke nyebut nya tekerebak ke skrip seorang nyu seorang ga ku aku nya kitai udah tuai skrip ke nya nama utai ke dipeda mata nya utai ke disebut. Enda malu madah diri tuai kitai udah amat tuai lali. Eh. Nyadi peninga au ngambika kitai enda ibuh mayuh muai peluang kena becherita aku ka neruska cherita ke endang udah ditusi aku ngagai kita ditu. Nyadi sekali tu aku ka nampungka kita. Cherita Damu ukai surang au. Damu ba tusun ke-12. Nyadi tusun ke-11 cherita Damu tu deleka ka aku naka Damu bendar amat bepantap enggau orang ba rumah din. Nyadi bala sida iya ke bukai kenu ko cherita laban ke enda nemu damu nya ke udah niki kebuah pia kuta sida nya empai bisi terumpang laban rumah ke panjai damu ke engkechit ke tanyu kin tadi lalu mantap orang ke bilik mantap ukai ke bilik mantap orang ke sebelah ruai dia. Nya. Nyadi nyu bekedanya aja utai ke dinga sida iya. Tang laban rumah ke panjai orang endang sigi mayuh sida bala sida damu ke dibaruh tadi ngumbai nya sigi chapuh orang ketegal orang mayuh enda nemu nya ke damu iya ke udah bepantap din. Nyadi sida nyu nganjak semak semak nya baru sida iya bisi ninga orang ke manyung madah ke munsuh. Nya baru sida iya nemu sapa enda munsuh tu. Nama nya Damu udah kin tauka Iban ari menua bukai udah bisi ka ngalahka rumah tu. Pia deka sida iya. Nadai meh sida nyangka nya Damu tadi. Enda patut Damu ka niki kin kediri aja. Pia deka. Nyadi sida lalu nganjak ngagai mua kuta. Peda kita penyugau munsuh ke nyaga kuta. Munsuh iya ke nyaga kuta dia agi dia orang begau di rumah din. Sida ke nyaga kuta endang agi ba mua kuta dia. Angka nganti munsuh ka tama kini. Nyadi bala sida damu nya tadi lalu nitih kia datai ba mua kuta peda sida iya orang ke jaga dia tadi endang udah besedia ka ngelaban sida dia. Noo nama deh laban kitai bela beterabai kenu ke pedih enda ga ngulih ke pangan diri. Bisi meniga empat iko orang ke jaga mua kuta. Nyadi nya meh ke bepantap ngelaban bala sida damu dia. Kenu ko pedih enda ga sida ka masuk ka tama ngagai kuta nya pama laban empat iko nya. Nya ga endang sigi orang ke deka arap. Iya ke nyaga kuta ukai nya sengapa ga. Endang sigi orang ketegal kering, iya ke diasuh orang besilih bejaga ke kuta. Nyadi nyau lama sida bepupuh dia. Nyau enda ulih niki ke rumah. Nyadi pia mega orang ke jaga kuta pen empai tulih ke sida iya. Nadai ga sida nya berani tak mansut kediri ari kuta nya kin. Endang ngetan ke ba mua kuta amat amat. Pedih enda bulu ulih pangan diri. Iya kuta rapit pia bisi enggau belindung. Leka kitai dulu bala sida damu ke bepantap ngelaban orang ke bisi ngempat iko iya ke nyaga mua kuta dia. Diatu kitai nyu ngenang damu ke nyerang ke rumah ke tadi. Kenu ko cherita bendar meh damu ke bepantap ngelaban orang nya dia. Tang taja baka nya damu endang sigi semampai miau ke duko iya enda lelak damu tu tadi. Biau kiba biau kanan kenu ko cherita duko damu nya tadi. Amat nyu ketepak munsuh kerebah laban iya laban jelan iya pemanyai rumah. Nyadi munsuh pen mayuh mega rebah. Kenu ko nyu kepuas puas damu ke bepantap ngelaban orang dia tadi. Dia bala mayuh tang anjak ke damu ke tanju ba ruai damu tadi agi mayuh ga sida nya dia. Tang anjak orang ke tanju damu. Damu Alu nyu surut sesurut orang laban nyu mayuh deh ngajak ke iya. Surut surut iya, iya pa nyu terengkah ba mua tangga jalai mua kuta nya deh lalu terengkah dia. Malik damu ke baruh kenu ko peda bala sida iya ke baruh din tadi agi kual-kual ba mua kuta. Enda ulih masuk tauka enda ulih tama ngelaban empat iko tadi. Bendar endar empat iko nya enda tulih sida iya. Sida iya pa enda ga ulih empat iko nya. Meda baka nya kenu ko damu alu kechit ke baruh ke ngagai empat iko ke ba mua kuta nya. Kechit damu kiya. Terpumpung damu empat iko ke ba mua kuta nya rebah sertai sida empat nya. Nya baru damu tu. Kenu ko Tamarang kuta nya ngena duko iya nya. Ingat kita duko damu dua iti. Nyo nya baru kuta terumpang damu pengkechit ketanyu baru. Enda nengah tangga damu tu. Iya engkechit kin kitu. Kenu ko munsuh ke ngelaban damu dia tadi meda ulah damu ke nyu baka ke terebai peninggi rumah sida nya ari tanah engkechit ke atas ari atas engkechit ke tanah. Nyu kayang-kayang ga. Munsuh ke ka ngelaban. Nyadi meda baka nya ngasuh Damu senang agi, iya orang kayang-kayang ati enda mutus Damu pen lalu nyamai mepak sida iya. Nya nya mega iya kitai enda tau kayang-kayang deh. Tadi umbah iya ga taja pemayuh dengah Damu tang bendar meh Damu ngulih nya. Kenu ko nyadi sekali tu orang nya tadi nya udah mayuh rebah dia. Ba tanyu laban damu tu ke nyung kecik ketah ke baruh deh. Nyadi bala damu ke ari baruh pan nyu udah niki ke tanyu. Nya nya iya. Sida nyu belaban sebelah tanyu. Nyu mayuh bala damu nya niki kenu ku cherita bala damu penganjak ke munsuh nya surut baru ga munsuh nya. Surut baru laban sida iya. Nya lama kelama kenu ko enda ati ka rari ga munsuh dia amat pama. Nakal ga ngetat ku utai baka nya. Agi ka bepantap ngelaban bala sida damu taja pan sida iya ngasai kediri mayuh udah rebah tang sida iya enda ka lari. Amat pama udah tu. Nya. Nyau ke puas nyau lama kelama kenu ku cherita dia meta meda siku orang ke. Pansut ari bilik laun akih nya pansut. Tubuh iya nya besai. Besai ari munsuh ke bukai ke dipeda belaban enggau damu dia iya ke hari pagi nya. Iya sereta tinggi. Iya nya ke pansut tadi lalu nyapa iya madah ke nama diri. Hah! Ari ni munsuh tu? Iya ke berani ngachau kami tu kitu. Enda kala rumah tu tak ditiki orang. Pia deh ko orang nya nama sida tu empai nemu lupun tu. Pia deh ko munsuh enta deh. Iya penempap dada iya. Kenu ko cherita. Nyadi. Nama munsuh ke besai tinggi entadi ke kering lupun kenu ko. Nyadi meda bekenya dia damu lalu merening ngagai orang ke madah kediri lupun tadi. Tang malik medamu kin. Peda damu amat besai orang nya sereta kering. Tu meh raja sida ke menua tu. Iya ke ngulu orang ditu bekachau ke menua kitai Iban sebelah Kanyau tu suba. Pia deh ko Damu tadi. Damu kenu ko cherita tak. Enda jugau lalu mansang ngagai iya kia. Nyadi bala sida damu ke bukai nya agi bepantap ngelaban munsuh ke bukai mayuh ga agi. Tang damu ngeleka ke munsuh ke sengapa nya deh. Iya lalu nuju ngagai lupun. Apu pia deh ko lupun. Iga ta anang biak ke danjung kita ngelaban aku. Pia deh ko lupun laban iya meda damu nya agi nembiak deh. Kenu ko bah ni ketuai kayau kita deh lapa enda mansang kita deh. Ketuai kayau asuh kita. Nadai utai laban utai ke mesai deh nya jentik ko enggau tunjuk. Mati luput meda nya legi. Manah enti luput kada enda mati. Pia deh ko lupun. Nyadi lupun kenu ko cherita iya lalu nyakap utai dia. Nah tepaut iya pemanggai amat tak bisi mesai betih. Pemanggai dia lalu patah. Nah enti tulang dia enda ngering pemanggai tebelian tu anang mansang kitu. Anang nganjung utai ke mesai ditu. Malu aku bedengah anembiak. Pia deh ko lupun. Ni ketuai kita. Asuh kitu. Pia deh ko Lupun bejako enggau Damu tadi. Kenu ko cherita ka enggai iya ngelaban Damu meda Damu nya tak nembiak. Iya endang sigi ngiga ketuai sida iya. Ketuai kitai Iban sapa ketuai kita. Nya asuh ngelaban aku kitu. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita. Bala munsuh ke bukai, bala kitai Iban ke bukai pan ngetu ninga jaku Lupun laban besai speaker Lupun tu. Iya bejaku terperak deperak ke amat. Nyadi ninga jaku iya nya aja enti anembiak kena entu tan ati amat tak tekemi tebira iya. Laban iya bejaku enggau mata-mata. Mata Lupun tu kenu ku orang ti tak dipelut ke iya. Ka memit lengan kitai tu. Empa pemesai lupun tu. Mulut iya pia meh belabi. Enti iya malam dik kediri betemu iya si kumbai da entu. Empa pemenebal mulut lupun tu raja berani menua munsuh ke deka nyau nyin suba. Kenu ko nama iya nya lupun. Nyadi damu. Enda bemunyi ke dikumbai iya anak mit te tang damu majak mansang ngagai iya kia. Meda baka nya tak bepantap meh damu ngelaban lupun nya. Amat tak ditundi lupun nya tak enda ngeledi lupun dipantap damu ngena duko iya nya tadi. Kenu ko nya. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita tak dipantap. Damu lupun nya tadi meda nya enggai telih tu sekali tu kira patap ngasak amat kenu ko tertangkap lupun duko iya um tangkap lupun tak depu depusin ke lupun tak bekilung ka mata duko te bepulas kenu ko empa pengering lupun tu tadi. Nyadi lupun enda beduko empai. Empai disintak iya duko ka agi ditangkin ba punggung lubah wak lupun tu. Tang bekeni ku pantap orang endang nadai dasai ke iya. Pama pengering damu tu. Iya pun pinang pun inyak kenu ko te mumpung nyimpung anak duko nya sigi sekali-sekali. Tang terengkah ba lupun nadai dasai ke lupun ulih tangkap lupun mata duko iya nya tadi. Iya meda lupun tak enda ngena duko ngelaban iya. Nyadi duko nya nyudah dipulas ke lupun nyu nadai daya nyu ngai nyadi dikena duko tudah damu. Nyadi iya pan bela belaban enda ngena duko. Kenu ko enda bela bibat seduai iya. Nyadi udah nya kepuas seduai iya bibat kenu ko bepangka bempempas kin kitu. Enda entu ulih tangkap damu tu taja iya jauh mit ari lupun tang lupun enda tetangkap ke iya lanchat damu tu kenu ko. Nyadi pia mega damu nguji ka nangkap tudah lupun pan bendar laban lupun enggai nyadi deberat jauh besai ari iya. Enggai nyadi dempas ke iya nya. Semina iya ulih tenang tumbuk iya macam kena iya ngelaban tudah lupun tang lupun enda ga ngingih laban iya. Amat pama pengering lupun tu. Kenu ko nyo nama deh leka kitai seduai ke bibat belaban tadi. Bepantap udah narai agi lupun laban ke ari pun enda ngena duko. Nyadi nyu bibat seduai bela enda tulih pangan diri. Diatu kitai nyu ngenang bala damu iya ke bukai nya. Nyadi bala damu ke bukai kenu ko cherita mayuh bedengah sida nya udah. Nyadi pia mega bala lupun nya. Nyau udah ka ngetu laban nyu bendar belaban tadi. Sida iya nyu mimit semimit tang bala damu kenu ko cherita bisi meh nya tinggal lapa kebuah nadai angka nya enda deh cherita ke orang tang mayuh ge iya ke agi idup. Nyadi sida iya bela ngelila ke laban damu enggau lupun ke bibat. Nyu enda enda ibuh ke diri bepantap ngelaban munsuh agi. Kenu ko nya, nyu tebelenga deh meda utai ke nyelai nya. Nyadi sida bala sida lupun dia, sida geringu, sida ubang, sida siting, sida ganup. Kenu ko cherita nadai nadai pechaya meda munsuh ke ngemit damu nya tak enda nemu alah delaban lupun. Enti nya kena tangkap lupun sigi nadai pia deka runding sida sigi tembu nya. Tang meh bendar lupun ka nguji nangkap iya enda ulih. Enda ulih tangkap lanchak damu. Kenu ko cherita nyau lama kelama hari nyu tinggi setinggi dia meh damu tu tadi meda bala iya nyu udah betekeleh iya ke duduk ngetu tadi. Lelak meh nya, rapal meh nya dia. Nyadi merening damu ngagai bala lupun baka nya ga. Nemu sida tu bala damu duduk sepiak nyin, bala lupun duduk duduk sepiak tu. Nyu badu bepantap. Nyu enda alah deh. Nya, enda talah pangan diri. Nyo nama deh kenu ko. Nyu kepuas damu. Enggau lupun nya ke bibat bepantap macham main bela enda tulih pangan diri. Dia meh lupun lalu bejaku, Bah unggal. Pia deh ko unggal mit. Pia deh ko iya meda siku nya mit. Naka nya aja ngedi tadi unggal. Pengelanchat penegal pengering deh. Pia deh ko lupun. Damu enda munyi. Kenu ko cherita, au anti udah ngedi ngambi aku nyintak duku aku tu bibat enda alah tang duku aku tu lalu empai disintak. Tang enda entu nyamai enda dik aja udah ngena duku tadi. Aku telu empai nyintak engku tu. Pia deh ko lupun. Nyadi kenu ko cherita duku lupun nya jarang disintak. Enti orang ulih tangkap iya enda sigi dipangka ke iya sigi mati. Tang laban damu kelanchat lalu enda kala ulih tangkap. Dia meh lupun lalu nyintak duko iya. Tengkechit meh lupun kenu ko cherita udah ke nyintak duko tengkechit ke tanah ke lalu nyimpung pun pinang terengkah tanah din nya. Iya perlu ngangau ke damu. Ni deh unggal mit. Pia deh ko iya. Laban iya kena nemu nama nya damu. Kitu deh. Tanah ditu tu belaban. Nyamai tu lantang tanah ditu. Ditu baru iya sepek legi. Pia deh ko Lupun. Damu tu tadi merening Lupun nya ke tak nyimpung puchuk pinang. Dia meh kenu ko cherita Damu pan nyintak duko iya. Nya, agi ba tanyu damu tu ke nyintak duko iya empai terjun ke tanah. Nyadi meda tudah lupun nya duko ke disintak damu empai ambih sintak damu dipeda iya baru setengah pia lupun lalu ketawa. Heh. Unggal mit. Udah gede nya mit. Duko ke kena deh ngelaban aku ke mesai nya. Duko deh ke mesai tadi pun udah bekilung nya nginjau duko sida bala deh ke dia. Enggai ke deh kumbai deh ngerakal deh aku legi. Utai ke kena deh ngelaban aku tak nyu mesai daun lalang. Pia deh ko. Lupun tadi. Tang lebuh maya duko nya ke nyau udah setengah disintak dia menital kenu ko lalu meletup. Guntul. Guntul betambit. Ujan nyala alu bekeberai. Udah nya baru damu nyintak duko iya nya mih. Tengkechit damu ari tanyu nya tadi tenyimpung pun inyak ukai pun pinang iya. Pun inyak. Peda pun inyak kenu ko cherita. Putus pun inyak nya tadi tetangkap damu tedayun ke damu kin ke seberai kin. Nya amat tak baka. Bilun penerbai puchuk nya ke enda terengkah tanah tadi. Empai terengkah tanah nya ke putus dayun ke damu. Nya baru iya meda damu tu kering. Nyadi nyau bisi bebalik ati lupun nya meda pengering damu nya tadi. Nyadi keterubah seduai tadi amat enda ulih tangkap tang iya empai meda pengering damu. Semina iya meda siku nya lanchat. Nyadi sekali tu, penegal damu nya lebih kurang baka iya, laban iya tadi pun pinang disimpung iya putus tang iya enda nikau ke pa iya ke putus nya ngedamu pun inya puchuk inya simpung putus lalu tikau ka enggau bebuah inya dia nya baru iya nemu. Kenu ko cherita tok terengkah damu tanah tadi. Dia meh seduai iya bela nguwa ke duku ngagai pangan diri. Ngarap ke bela ngarap ke duku diri empu meh nya ya. Nadai begalau-galau sapa enda tan lalu tembu meh nya pia deh ko. Nyadi betul tak besabung duku sama duku tadi kenu ko. Tak putus duku lupun nya tadi dipantap damu lalu ngelebus ari duku nya betul amat tengena rekung tudah lupun. Rekung lupun pen putus. Mati lupun. Kenu ko. Nyadi bala sida geringu, sida ubang, sida siting, sida ganup, kenu ko cherita, meda ketuai sida nya mati. Nya. Tak enda bepadah sida entadi. Ukai enda mayuh bala damu ke ngelila entadi deh. Sida bala bala lupun pengelari kediri laban ketuai sida nya udah mati. Tak lari meh. Sida geringu entadi kenu ko enda temu tunga. Nyadi bala damu ke bukai tau enda kiruh ke sida nya kelari angka nyudah kalu lelak. Nyadi damu enda ibuh sigi enda ibuh ke orang bukai udah lupun nya ke ulih iya nyadi pala lupun pun lalu digantung iya, iya perlu manjung madah kediri udah bedengah lupun. Laban iya nya tadi manjung lalu nyebut nama diri empu, nya iya nemu munsuh nya ke benama lupun. Kenu ko cherita, Damu lalu madah ke sida iya, Ah, enti kita nya udah badu lelak, ngumpul kediri kita pala. Aku enda enggau ibuh kepala bukai, tu aja bai aku udah chukup. Pia deh ko Damu bejaku. Enggau bala sida dia. Nya. Nyadi kenu ko cherita, bala sida tuai rumah Ipan, sida tuai rumah Kubai enggau bala sida iya bukai deh. Gaga amat meda nya meh munsuh iya ke selalu belaban enggau sida suba endang orang dek kena dek takut ke sida iya udah mati laban damu. Eh laban damu tu enda sadang ulih munuh utai ke bekenya. Tubuh ga mit tang lanchat. Mit enti dibanding enggau lupun deh. Ari sida iya nya kurang lebih besai-besai mimit mih iya tang enti dibanding enggau lupun jauh mit tang lupun ulih bunuh iya. Kenu ko cherita nyadi sida iya bela begumpul kepala lalu pulai. Nya meh sida iya bekenang kenu ko cherita nasib amat meh bisi. Orang ke baka Igat Damu debai datai kitu. Au enti nadai nya angka ta enda berasai kami dipupuk orang belama-lama. Pia deh ko bala ari tuai rumah Ipan tadi. Kenu ko cherita nyadi ambih munsuh iya ke ba rumah Lupun nya tadi tang sida Geringu Ubang, Siting enggau Ganup ngelari kediri enda nemu kini ke tuju sida nya ngelari kediri. Nyadi pulai sida kenu ku cherita enda sida nyerarai agi tauka ngiga munsuh ke bukai deh. Udah puas ati sida iya laban rumah nya panjai pala ulih sida dia pan mayuh sida lalu mulai kediri. Kenu ko nya gaga amat sida tu tadi. Nasib amat bisi igat damu pia deh ko. Nyadi pulai sida iya, sida iya lalu bekenang ka pengering damu nya tak enggai badu-badu. Nyadi kenu ko sida bisi sida bejako enti sema Igat Damu nya. Au te ka beringap nampil sida dia nadai sida nya enggai ka enggai ke iya pia deh ko nya laban endang patut dipilih orang laki ke baka nya iya ke kering deh. Kenu ko cherita laban enti ka nya nyadi ke kaul sida iya lalu ulih ngetan ke menua sida iya ba kanyau dia pia deh ko Tadamu nadai ngira nya iya ngira ngetan ke menua kitai Iban ke ba sepiak kitu. Nyadi enti bala Iban ke ba Kanyau nguna tulung iya, iya endang sigi datai kia baka ke debai tuai rumah puang tu kin. Kenu ko, ari nya iya enda ngira ka bini ba menua orang. Nya, enti orang ke kelia kadang-kadang raja berani deh, enda iya ngira ba menua siku tu bisi siku bini, menua siti bisi siku bini. Baka nya ko. Raja berani tadi. Laban orang naka kia memagang ne neritik riwa rindu ti meda iya. Pia ukai indu aja apai indai rindu baka nya meh. Meda raja berani. Laban nya utai ke dipebasa ke orang kelia endang utai digiga. Tampak rita dek anti dek jadi enggau raja berani. Aa baka nya ko orang kelia tang damu kenu ko cherita enda ngira nya iya endang tetap. Madah diri ka pulai ngagai menua kitai sepiak kitu. Nyadi leka kitai dulu ngenang bala sida kitai Iban ke ba Kanyau nyu udah senang ati kira sida nadai agi munsuh ke bangat kelalu jai ngachau sida suba laban lupun udah mati. Nya. Diatu kitai nyu ngenang Geringu. Ubang, Siting enggau Gunup iya ke ngelari kediri tadi. Nyadi nyu kepuas sida nya lari, dia sida tu tadi terengkah ba rumah bansa sida iya ga tu. Kenu ku cherita iya nya rumah Emparan. Nyadi sida iya becherita ke raja berani ba rumah sida iya alah laban kitai Iban iya ke benama Damu. Amat kering kitai Iban nya laban kami empu ngelila berengkah ari seduai nya ke bepantap bibat macham main raya pengering lupun pemesai tubuh lupun pan enda telaban ke iya. Pia deh ko sida geringu tadi kenu ko cherita apu pia deh ko tuai rumah Emparan. Amat utai ketusi kita nya. Nemu aku kala aku ninga rita tuai rumah kita nya deh. Nadai orang enda nemu sekayu ai kanyau tu. Jarang enda nangi ke nya. Iban pun takut ke nya. Tang nya Iban ari menua ni nya. Pia deh ko Emparan deh. Enti nya agi Iban sebelah kanyau tu nadai temu aku kala ngalahka. Lupun nya. Nadai siko orang udah nguji. Kengka ke datai betemu iya sigi asik iya magang. Pia deh ko Emparan. Angka nya ukai kitai ke sigi menua tu. Pia deh ko iya nya. Nyadi kenu ko cherita enda nemu sida Geringu nya nyaut laban enda nemu ari ni penatai. Munsuh ke mit sereta kering tadi. Tang utai ke temu sida iya nya begulai enggau munsuh ke kala dalah ke sida iya. Nyadi maya sida ke ngayau ngagai rumah kitai Iban ba Kanyau dia selalu alah ke laban sida iya. Tang maya orang kin selalu ke sida iya dalah ke orang tang enda kala ambih laban ke bisi lupun nya. Nyadi nyu ngerari kediri baka nya ko sida tu ke bekayau suba. Tang sekali tu orang ke dikarap ke sida iya lupun nya udah mati. Ha? Nyadi alit amat ati emparan nya. Sapa orang nya? Pia deh ko ari ni menua nya. Laban ke ka ketemu nadai kala udah ngalah ke lupun. Pia deh ko. Enti nya amat utai ke tusi kita tu. Kitai ke ba Kanyau tu. Tau mupuk ngering diri, nyendiaka diri, enggai ke nya tak datai ngenyit ngagai kitai kitu nadai nemu ngidup diri. Enti berita nya amat. Tang enti nya bula, enti nya utai ke digaga, utai ke tempa kita empa. Nadai ga kami tu bangat irau deh. Enti iya munsuh ke enda agi baka kitai tu. Nadai ngasuh kitai tu lari. Pia deh ko Emparan. Tang enti nya talah kelupun. Kitai bukai tu tau anang nguji. Pia deh ko Emparan. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ninga jaku Emparan meka nya nyau takut magang ati sida iya laban nemu lupun nya kering tang enda alah. Tang sida Emparan tu agi bisi runding ke bukai kena sida iya ngalah ke Iban ke kering nya tadi. Kenu ko enti nya amat tang sida tu agi bisi. Kira betalat ke pengering kitai Iban sapa nama iya nya ari ni menua ari ni penatai Iban ke kering iya ke nulung bala sida rumah Iban nya. Nya utai ke agi betalat sida iya. Tang enti nya amat sida tu agi bisi runding mayuh runding sida emparan tu bekeni ka ngalahka orang ngering nya. Tang jam kitai pan dulu madah ka aku umas nya ila berunding nya baru nyadi peninga au cherita damu ba. Tusun ke-12 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke-13 dinga kitai baru ba maya ka datai. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba sekali tu. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.